Slam Rebbi d Nnbi fell-awen, azul fell-awen, azul. Aql-aɣ deg At Wizgan, l'occasion, l'hommage-akini i xedmen i Si Muḥend Ulḥaǧ, neɣ tajmilt i xedmen i Si Muḥend Ulḥaǧ, ad t-yerḥem Rebbi. Aql-aɣ ad wen-id-nefk cwiya ṣṣura, une petite vidéo, le village n Buzgan. Voilà, yettwaxdem apparemment bien. هذه هي. Il y a des chemins. At Wizgan, imi ara ttwalin, peut-être wid iɣaben, surtout yellan à l'étranger, balak ad sen-teɛǧeb. Voilà, c'est un chemin, balak leḥḥun deg-s. Allez, la fontaine du Moudjahid. Voilà, le 8 mai 1967, c'est une fontaine moderne cwiya. Xas kecmen waman, ɛla kulli ḥal, kecmen waman ar yexxamen tura, mais quand même, xedmen une fontaine, elle est toujours utile i wid yettɛeddayen, wid ileḥḥun, wid, les visiteurs n taddart. Akka nettwali, il y a une modernisation diɣenni, ttɛawaden yexxamen. Taddart-nni n zik teqqim, teqqim. Voilà. هذه هي. Bien sûr, yella lǧameɛ. Lǧameɛ n taddart At Wizgan. Ad ikkes Rebbi lmumnin. Voilà. Tura kul yiwen. Iqeɛɛed ubrid, zeddig. Zeddig. Taddart, lɛali-s, nexdem jusqu'à 2 minutes 30 secondes. Jmeɛ Rebbi tajmaɛt dakini. Axir, s lxir. Jbed Rebbi tajmaɛt dakini. Le stationnement, il est interdit, qqaren-as place des frères Ɛemrun. Voilà. Ouais. Rfed-awen. Salam aleykum. Allez, on va pousser jusqu'à 3 minutes. Voilà, At Wizgan, At Sidi Ɛmer, ɛla kulli ḥal, qrib mlalen. Alors, à la troisième minute, j'arrête.